Tere! Mina olen Gerda, ma olen raamatu illustraator ja ma tervitan teid siit Baselist, Šveitsist, kus ma elan ja töötan. Hetkel olemegi minu kodustuudios, kus on valminud ka minu uus raamat Virmelised. See raamat on minu jaoks väga erilise tähendusega, sest see on päris esimene kord, kui ma olen raamatule ise loo kirjutanud. Ma tutvustan seda teile natuke, loen ette ja siis annan teile ühe väikese toreda ülesande. Virmelised räägib loo ühest jääkarust nimega Jon, kes elab Arktikas põhjapoolusel. Ühel päeval hakkavad jää ja lumi Arktikas sulama ja Jonil ei jää muud üle, kui oma kodumaa maha jätta. Õige pea leiab ta end ühelt täiesti võõralt maalt, kus kõik on teistsugune. Nii karud, kes seal elavad, kui loodus tema ümber. Päikesetõus Arktikas on kõige ilusam asi maailmas. Nii mõtleb Jon, kui ta ühel hommikul taas oma kaameraga rannal uitab. Jää ja lumi säravad eredates värvides. Sellest tuleb kõige erilisem pilt, mis ma kunagi teinud olen, ohkab õnnelik jääkaru. Ülejäänud päeva veedab Jon linna peaväljakul. Seal saagib palju võõrama karusid. Nad ohetavad ja ahetavad kõige üle, mida näevad. Jonni töö on neist suure viikingi kuju juures pilti teha. Turistid naeratavad laialt ja poetavad fotograafile mündi. Teil on siin ikka imede maa. Jon naeratab malvelt. Õhtul peetakse linna seltsimajas tantsupidu. Rõkkab torupillimuusika, jääkarumemmed ja taadid juba õõtsuvad lustaka viisi saatel. Ka Jon sammub tantsupõrandale. Järsku, keset ühte hoogsamat keerutust osutab keegi aknale. Vihma kallab nagu oavarrest. Sellest õhtust peale hakkab toimuma midagi enneolematut. Vesi voolab mööda tänavaid, viies minema koheva lume. Päike ei sillerda enam. Valitseb lõputu hallus. Jää sulab ja laguneb, tükk tüki haaval. Jonnile meenub, kuidas tema vanaisa kordas ikka. Kui kõik see ilm on valge, on jääkaru elu puhas lust. Jonni pea vajub norgu ja kõhtki koriseb. Ühel ööl ei maga Jon silma täitki. Olukord näib välja pääsmatu. Lõpuks ei jää temalgi muud üle, kui pakkida kokku kaamera, viimane tükk vorsti ja igaks juhuks villased sokid. Miski pitsitab kurgus, kui Jon koduga hüvasti jätab. Ehk kohtume veel, ütleb ta tasakesi. Äkki turgatab Jonnile pähe veel midagi. Tal on üks asi, mida ta on hoolikalt alles hoidnud. See on vanaisa kingitud väike tinakarbike. Avase vaid siis, kui väga on vaja, kõlasid papa ranged sõnad. Karbike rändab Jonniga kaasa. Valgus on nii ere, et paneb silmi kissitama ja päike on nii soe. Suured rohelised taimed sirutuvad kõrgele pea kohale. Ettevaatlikul sammul, suuril silmil astub ta võõrale maale. Tere tulemast! Jonni tervitavad hoopis teistsugused karud. Nad on väiksed ja tumedad karva. Võõrad karud on seltsivad ja abivalmis. Nad õpetavad Jonnile oma maa kombeid. Parimaks toidupalaks peavad nad värske nõgese salatit. Kõrvetab veidi, aga küll paneb vere hästi käima. Erilise au sees on ennustaja Moor. Moor vaatab klaaskuuli ja ütleb, kuidas rikkust majja tuua ja mitu karubeebit perre sünnib. Kõige toredam ettevõtmine on kahtlemata pesupäev. Hulk karusid istub ühes palavaks köötud hütis koos, kuni mustus on välja higistatud. Seejuures kaovad ka pahad mõtted ja suured mured. Jon muudkui imestab ja pildistab, kui tore on kõike seda kunagi teistele jääkarudele näidata. Ühel sumedal kevadõhtul kutsuvad Jonni uued sõbrad ta kontserdile. Ansambli solistil on ingellik hääl. Kaia laulab mägedest ja orgudest, iidsetest laantest
ja vulisevatest ojadest. kõik kuulajad on võlutud. Viimane laul on pühendatud emakesele maale. Täname sind, metsade, meie imelise kodu eest. Sel õhtul tunneb Jon, kuidas liblikad kõhus lendavad. Kaia viisid on kristallsed kui Arktika jää ja võimsad, kui mere kohal puhub tuul. Karutüdruku silmad puurivad teraselt seda suurt, valget ja kohmakat olevust. Too on nii vaikne, aga tema silmis kumab mingi eriline säde. Õige pea on neid kahte võimatu lahutada. Jonil on lõputult lugusid oma kaugest kodumaast. Lumest, mis sätendab kui 1000 teemanti ja päikesest, mis suvel ei looju. Ja talvel võib taevas näha müstilist valguse mängu. Virmalisi, seletab Jon uhkelt. Kaiale kõlab see kõik nagu üks uskumatu muinasjutt. Jon ja Kaia veedavad koos oma elu kõige ilusama suve. See suvi on väga soe, aga kuumus ei lõppe ega lõppe. Metsad kuivavad ja sealt ei ole enam võimalik leida süüa ja juua. Seda ei jätku enam kõigile. Olukord on väga kurb ja Jon ei tea, mis teha. Siis tuleb talle aga meelde, et tal on ju kaasas vanaisa kingitus, väike tinakarbike. Mis seal sees küll olla võib? Mis teie arvate, mis selles väikses tinakarbikeses on ja mis karudest edasi saab? Kirjutage ja joonistage mulle, mis saab karudest edasi. Võite postitada selle video alla või saata mulle meili peale. Ootan väga suure huviga. Toredaid raamatuelamusi teile. Tšau!